Cacing mongkong. Inggih, suksma antuk galah sané katiba ring titiang. Om Swastiastu. Rahayu rahajeng ring para angga damuh Ida Batara sareng sami, dumugi astu sareng sami setata kenak rahayu, setata ngamolihang kadirgayusan sekala muang niskala. Mohon izin titiang buka masker, riantukan ring sioran pamargi sampun prokes niki. Suksma ring sioraning galah sané mapahayu becik, ritatkala ngamargiang ring sioraning swadarma lan swagina ring saprindikan pamargi pujawalin Ida Batara ring luurin Dalem Kenderan. Kaping ajeng ring linggih Ida Batara ring luurin Kahyangan Tiga, pamekasnyané wewidangan Dalem Kenderan sané banget sembah baktinin titiang, rauh ring dané jero mangku, lanang istri sané banget kasuciang titiang, para angga, surya, gusti, sareng sami sané banget kasumayang titiang, taler damuh Ida Batara sané banget tresna sihin titiang. Kaping pertama titiang ngaturang suksmaning manah riantukan ring sioraning galah sané becik puniki, iraga sareng sami prasida mapupul ring ajeng linggih Ida Batara ngaturang ayah ring sioraning taksu sesolahan kaangkat. Diastun ring sioraning pamargi jamaning mangkin, pandemi Covid bukan berarti membatasi diri kita untuk setata éling kapining Ida Batara sareng sami. Dumugi astu ring sioraning wabah gering grubug puniki gelis matilar. Ratu, Ida Dané sareng sami, ring sioraning pamargi sakadi mangkin kawéntenannyané sesolahan calonarang. Mapan napi seni adat lan budaya Bali duéné dumugi astu tidak hilang akan jati dirinya. Mapan tetujon iraga ngangkat ring sioraning seni punika pada prinsipnya adalah ngaryanin iraga seneng. Yén suba senia ngawi seneng ring sioraning pamargi sampun pastika metu ring sioraning sandining langu, rasa keindahan, rasa kesejukan, rasa ketenangan dalam diri. Sang sapasira ja sané idup ring mercapada puniki tidak memiliki rasa keindahan, rasa seneng dalam diri, pastika nika tan mawasta manusa, jelema wastané. Mapan seni punika pada prinsipnya membuat kita bahagia. Adat punika sebuah aturan yang kita sepakati ring wewidangan désa pakraman, wénten dresta, loka, sastra, utawi setiosnyané. Nah, budaya punika budi lan daya cipta manah wak ring sioraning pamargin iraga. Budi punika kabodan, yén sampun ring sioraning budi kabodan iraga ngaturang ayah madasarang antuk manah suci ning nirmala, sampun pastika iraga nemu sané mawasta rahayu. Nah, yéning maos indik agama nika wantah agem-ageman. Salah satu proses, salah satu petanda, salah satu simbolik yang mewajibkan kita untuk selalu éling kapining swadarma lan swagina. Mapan agama setata marikosa iraga dados manusa mangda éling kapining tugas dan kewajiban. Agama punika pada prinsipnya adalah ketenangan batin, ketenangan jiwa. Nah, agama punika wantah keyakinan tujuané iraga mangda rahayu sareng sami. Nah, mangkin ring tepeng sakadi mangkin puniki kawéntenannyané minakadi sesolahan calonarang kaangkat. Mapan kali senggara kunang jagat raya wenang kawéntenannyané minakadi aci, banten, upakara, tujuannya nénten ja wénten tios wantah mangda prasida ngruak nyomia sahananing buta kala pang dadi ya déwa, caru, cantik, artinyané harmonis, mangda prasida menyeimbangkan jagat tribuana, sesolahan calonarang taler tujuannya pateh, namun dalam bentuk segi pementasan seni. Nah, mangkin semeton sareng sami dumugi astu ring jaman mangkin puniki, dumugi astu psikis psikologis iraga tidak terganggu, tidak menghilangkan jati diri iraga setata éling kapining Ida Batara Sesuunan. Niki memerlukan sebuah dedikasi tinggi, memerlukan sebuah keyakinan apapun yang menjadi himbauan perintah kapining Sang Pragian Guru Wisésa, kita sebagai umat, kita sebagai warga harus bijak, harus cerdas menyikapi, memilah lan memilih. Sing ja dalam artian sing dadi kéné, sing dadi kéto. Makasami kawéntenannyané minakadi keputusan wicaksana. Napi mawinan? Mapan iraga idup ring Bali, Bali ngaraning wali, wali ngaraning banten, ten ngaraning inget. Yén iraga sing inget kapining swadarma lan swagina, anggon gena iraga magama Hindu ring Bali. Élingang, Lontar dasarné geguat antuk rontal, yén mangkin daftar pustaka literatur wastané. Yén pidan sing ada buku tulis, mau nganggén ya don rontal, tulis sing sekapining sang praga wikan, kadadosnyané sruti, smriti ditulis, diimplementasikan, divisualisasikan dalam bentuk tindakan perilaku. Mangkin ten wénten, wénten daftar pustaka literatur, nika anggén geguat sumber tidak hanya berpatok dalam satu hal, tetapi banyak sumber yang harus kita pahami dan pelajari. Mapan ritatkala yadnya kangkat punika wenang kawéntenannyané ring sajeroning pamargi pancagita, silih sinunggil wénten sesolahan. Solah ngaraning tingkah, tingkah ngaraning laksana, laksana nika pinaka cermin lawat masuluh iraga patuh kapining mangkin wénten sesolahan calonarang. Mapan calon nika bakal, arang nika abu, iraga ajak kunyang kal dadi calonarang, kal dadi abu, kal mati mulih ka tanah wayah, ritatkala sesolahan kangkat rika iraga nonton, pinaka tuntunan, mangda prasida iraga melajah introspeksi diri bahwa pada prinsipnya pementasan calonarang punika bukan sebuah ajang kontestasi. Nah, mangkin ring tepengan jaman pandemi Covid mangkin puniki, segala sesuatu dibatasi, dalam artian sing ja dadi sing kéné tan kénten, boya ja asapunika, sakémaon sebagai refleksi cerminan mangda prasida iraga mulat sarira, introspeksi diri. Yéning sampun iraga sumangem ring sajeroning désa pakraman, désa adat duéné, nak ngudané kal kija niki, nak kal dadi apa niki? Yéning sampun maksud dan tujuannya jelas, ngudiang iraga jejeh. Kéwala yén suba maksud dan tujuannya tidak jelas dan ada kepentingan-kepentingan yang lain yang menunggangi maksud tujuan raga ngaturang ayah, ampurayang, nika kabaos aja wéra. Yéning nargamayang titiang pandemi Covid puniki satwalaya cara pangliakan. Nyén taén nepuk ngliak, sing taén. Kéwala kat kajani liak nika terus wénten ring sajebaking jagat puniki, pandemi Covid asapunika. Yéning iraga tidak bisa menjaga imun tubuh iraga, menjaga kesehatan iraga, pastika psikologis, psikis iraga terganggu. Ulian iraga jejeh ajak liak iraga nunas ica mangda rahayu, nunas ngidih ica gedé. Ulian iraga jejeh ajak Covid iraga nunas ica ka Ida Batara, mangda iraga nemu ané madan rahayu. Sangkaning wénten tradisi seni adat lan budaya, sasih kenem Ida Batara tedun malelawangan maintar, tujuané napi? Ngruak sananing buta kala pang dadi ya déwa. Sasih kasanga wénten tradisi maubu-ubu pangrupukan dibarengi dengan tradisi budaya ogoh-ogoh, tujuané napi? Ngruak sananing buta kala pang dadi ya déwa. Yén dumun wénten gering pamancanga, gering lumintu, grubug gagung sasap merana jangéran, dumun sampun wénten berkembang jamané, mangkin wénten napi? Covid, SAR utawi setiosnyané, nika berbeda bahasa, namun pada prinsipnya maksudnya yaitu sama, gering grubug. Ling pidan sampun wénten palingsir iraga madué mapica geguat, ning ritatkala sasih kenem asapuniki pamargin I Déwa. Ritatkala sasih kasanga asapuniki gering grubug kawéntenannyané pamargin I Déwa. Sangkaning wénten silih sinunggil tradisi calonarang utawi tradisi malelawangan. Dari pintu ke pintu, yéning suba ngidup panggambeling, nepak gambeling, otomatis majalan, mamargi, pesu peluh. Ritatkala malelawangan nyaluk barong, nyaluk rangda ring margi-margi, otomatis pesu peluh. Nika bagian dari salah satu menjaga imun tubuh. Wikan sang palingsir iraga ngedap ring sajeroning pamargi, sakémaon mangkin puniki iraga mapan jaman Kali Yuga, wiarikang japa mantra yan kasalimur déning kang rajas tamas, tuturé bas lebihan kéwala laksana sing saja-saja. Niki iraga kapetengan mapan akélé, duang kélé, telung kélé, tan iraga prasida ngresep ring sajeroning daging-daging pamargin Sang Hyang Agama. Mangkin wénten pelawatan pertiwiman Ida Batara sané marupa barong, marupa rangda. Nika pinaka sesembahan sesungsung iraga dalam bentuk media simbol yang kita percayai sebagai salah satu media untuk sebagai salah satu pemujaan iraga ané baktinin raga. Tujuané napi? Mangda iraga nemu ané mawasta rahayu. Mangkin yén niki tidak dipercayai karena iraga panik, bingung, ini yang akan menyebabkan iraga akan beralih fungsi, hilang dengan jati diri iraga. Niki perlu sebuah dedikasi, perlu sebuah pemahaman, mangda iraga uning ring sajeroning swadarman iraga dados manusa maagama Hindu ring Bali. Nah, mangkin wénten calonarang sampun lumrah, calonarang, wénten sesolahan, ngundang sahananing desti, ngundang sahananing léak, mangkin gering grubug pandemi Covid, bedik nak kerauh mangkin, bedik wénten balian ngiring-ngiring mangkin, tan wénten kija né kerauh nika né ngundang léak sesai nika. Ulian jejeh jak Covid, élingan. Saluiring sironing pamargi, sakit apapun itu, sekala kalawan niskala, wantah dasarnya adalah pikiran. Ketika pikiran raga terkontaminasi, tidak bisa menyeimbangkan antara otak kanan dan otak kiri, pikiran sadar di bawah, di bawah pikiran bawah sadar, dija simpen nang di basang, Bu. Won ati makan pang ba sakit, won ati disimpan di pikiran di bawah sadar sehingga sakitlah terjadi. Siapa yang menyebabkan? Iraga. Padahal mémé, bapa, beli ngorin ning ngajeng, pang raga seger, won ati. Yén seduk apa penyebabné? Ulian sing ngajeng, nyén ngranang sing ngajeng? Ulian iraga. Berarti ketika iraga sakit, berarti kita tidak bisa menjaga imun tubuh iraga. Ketika iraga sakit Covid atau amah liak, ulian raga sing bisa ngeliak ngiba padidi. Élingan, jangan pernah kita menyalahkan siapapun itu, salahkanlah diri kita sendiri. Mapan psikis, psikologis iraga ketika terganggu, niki yang bahaya. Sangkaning punika wénten calonarang, dua unsur yang berbeda menjadi sebuah satu kesatuan. Cén to, wénten rwa bhinéda, wénten satua riki. Ning yéning cening nglarang katatuaning calonarang utawi pacalonarangan, yén nglarang ané madan kadarman, asapuniki pamarginé déwa. Yén cening kang nglarang ané madan pangiwa, asapuniki kadadosnyané, niki sesuluh. Kenapa sesuluh punika tidak bisa kita resapi secara baik dan benar? Niki mawinan gering agung grubug puniki wantah duén pican Ida Betara, niki seleksi alam. Nyén ja saja, sira ja sané madué manah wak kayun ring sajeroning pamargi sané susaja, pastika akan bisa melewati proses puniki. Dan tiang berani meyakinkan bahwa penyakit puniki tidak akan bisa hilang. Kéwala jadikan penyakit puniki sebagai salah satu rekanan teman dalam hidup untuk selalu iraga éling kapining swadarman iraga wé. Mapan liak to sing ngidang ilang, pandemi nika tan bisa ilang. Kéwala jadikan dia sebuah sahabat supaya selalu iraga introspeksi diri. Nah, mangkin semeton titiang sareng sami sang sané ngwikan ring sajeroning pamargi, mangkin kawéntenannyané minakadi sesolahan calonarang. Wénten ring sajeroning pamargi geguat, ritatkala ngangkat ring sajeroning pamargi sesolahan calonarang, wenang patut iraga jumbuh, wenang patut iraga sombong, nyapa kadi aku dalam tatanan positif. Ngudiang kéto, tujuané memberikan sebuah tontonan tuntunan, tujuané ngruak sahananing buta kala pang dadi ya déwa. Tidur sirep iraga niki pinaka pamargi maéka jati, niki pinaka pamargi padiksan ritatkala iraga ngangkat ring sajeroning proses peningkatan status. Yén dadi sulinggih madwi jati iraga ngangkat ring sajeroning pamargi maéka jati dalam tatanan calonarang niki pateh suksemané. Tujuané napi? Proses peningkatan status uling jelema pang dadi manusa, manusa pang dados suputra niki introspeksi diri mulat sarira. Sirep iraga uning pamargin sirep, bangun iraga uning pamarginé, suudné kal nguda. Kal ngedig tangkah, masebeng ajum, masebeng sakti, napi setiosnyané, makasami mulih ka iraga kang dados watangan. Patuh kén raga kerauh nyemak keris tebek iraga, tujuané nebek raga punapi? Mulat sarira introspeksi diri mapan keris madasar ban lanying, lancip, sangkaning wénten tumpek landep tumampek, dekatkanlah dirimu dengan hal yang bersifat tajam, cén to pikiran. Jemak keris sing tebek raga matiang sat ripu né ada di awaké, matiang sat tetaya né ada di awaké, pang ngidang dadi sat guna, pang dados sat rasa, nyemak api makan, matiang amarah emosi né ada di awaké, pang sing gedeg-gedeg. Luir ring sajeroning pamargi pancayadnya wénten bia kaon, prasida, durmanggala, pangulapan, makasami punika pangresikan, pangresik ring sajeroning buana alit, pangresik ring sajeroning buana agung. Nika pinaka simbol yén suba iraga ngidang da gedeg, napi tan perlu, pura tan perlu, gamelan tan perlu, odalan napi tan perlu, yén suba ngidang sing gedeg. Mapan iraga gedeg yén sesai ada banten, baat angon ten, betawang idupé berat, enten ning iragaé da uyut. Betawang berat ngelah sesuunan, enten raga margiang swadarmané. Niki sampun pamargin Sang Maya Danawa, pamargin Ida Batara, duk kesah dumun, semua tradisi adat dan budaya keyakinan masyarakat pada saat Maya Danawa sing dadi ke pura, niki ampun era zamannya Maya Danawa. Raja engsap kapining swadarma, pemangku engsap kapining swadarma, sang pengulu umat engsap kapining swadarma, sangkaning tedun sang pragian sangkul petak, pragian rare angon, rare angon ngangonang sang anak liu. Niki betugas berat sang pragian eka jati, dwi jati, sang pragian pandita, pinandita, nuntun umaté mangkin nunas ica ke dalem, mangda Ida Batara sueca tedun ngutus minakadi Batara Indra. Indra nika artinyané pemimpin. Pemimpin pang éling kapining swadarma, ngruak pamargin ané madan Maya Danawa. Maya to sing tepuk, Danawa to raksasa, nyén raksasa iraga ba raksasa, simbol nika. Calonarang niki simbol pidan sampun wénten gering lumintu pamancangah, gering grubung, sangkaning Ida Batari Uma kapastu dados Batari Durga, tedun sang catur durga, Laksmi Durga, Raji Durga, Suksmi Durga, Dari Durga, Batari Durga, kairing antuk Sang Kalika Maya, kairing antuk perencang buta wuti makasami, wénten malinggih ring pangulun sétra, ring peteluan, ring margi agung. Tujuané napi? Sebagai pangambar-ambar nengetang gumi pang manusa éling kapining swadarma. Yén sing éling, kaunggahang antuk buta lan kala, sangkaning nama lain daripada manusia adalah jelema. Jelag né gén manusa, pratingkahné beburon. Niki sampun jaman Kali Senggara. Sangkaning kenapa 8 tahun belakangan ini sampai sebelum Covid marak calonarangé. Hiporia calonarangé, tembus, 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 tur setiosnyané mangkin Covid ngoyong ajak makejang. Mapan iraga tidak berhasil introspeksi diri, mapan iraga tidak berhasil untuk mulat sarira. Betara dipakai dikambing hitamkan, tembus, oh, nikangang Betara ten ledang. Ida Betara ten sueca. Karena iraga pelih men ba tawang kerisé lanying, da nak anggon mablog ajum. Men ba tawang dadi pragina, SOP dadi pragina, jalanan. Yén ba tawang dadi sopir, SOP sopir, jalanan. Iraga blog ajum, demen ajum, ajum, ajuman, nika kabaos aja wéra. Semeton, sareng sami sané wénten ring kendran, mangkin élingang. Ring sajeroning pamargi puniki sampun pastika melewati prokes, sampun pastika melewati sebuah proses yang sangat panjang. Astungkara Sang Angga Werat ring widang niki memberikan izin iraga mengadakan sebuah pementasan, di mana tujuannya tiada lain adalah untuk sebagai salah satu sesembahan cihna baktin iraga kén Ida Batara. Sukses tidaknya pertunjukan puniki, diastun ané wénten ring pura, diastun ané luar ring pura, ngayah ring kekubon, harus patuh itung néné. Sing bén mani bén puan dadi cekrek upload foto sosmed ngaplak lacur, ortang kat genah apa didi, heboh berita, jemak nyama demen atié. Niki perlu sebuah kesepakatan, perlu sebuah pemahaman mangda prasida iraga barong, barung, bareng-bareng beriringan. Niki sebuah metode, sebuah ceciren, apa tujuané ngelah barong, apa tujuané ngelah rangda. Dini ba dituntut, aja sing jani désa kendran, dalem kendran tindih, kapining nyama ritatkala ngangkat ring sajeroning sesolahan. Néken ba kanti nyama jani yén mejuk ada apa-apa nyama kal mejuk, joh para bén mani kaplak lacur suud odal, ada kena, nih, borin da ngadang kéné, nih, borin da kéné kéto, bengkung ulian kéné sing dadi orin, saling menyalahkan, arebat adukar, wisia dadosnyané. Yén ba tawang sakit, istirahat, minum obat, yén ba seken kena ngayah, serah ring Ida Batara, mapan makasami sangkan paraning numadi. Filsafat, filosofi adalah kebenaran, namun dasarnya adalah keraguan. Ilmu sains adalah hitung-hitungan secara empiris. Yén agama tan wénten hitung-hitungan, nak keyakinan, ketenangan jiwa, ngalih Batara nak sing tepuk, kéwala yakin. Dini ba tuntut keyakinan raga kén Ida Batara. Mangkin wénten calonarang, ngiring mangkin. Indik pamargin ayah-ayahan duéné dados pangayah, malih jebos wénten pamargi harus ka sétra, oi, napi ten. Mapan sétra pinaka tempat yang paling dimuliakan, yang paling disucikan. Nak sebenarnya sétra tongos ané paling jaen né. Ngudiang kéto mapan raga jak makejang kal mulih kemu ke tanah wayah. Nika pinaka genah linggih Ida, pragian Hyang Nini Bagawati, pragian Ida Hyang Betari. Betari Durga mulih ka uma, kéngkén sipat marah unsur panca mahabuta ring sajeroning angga puniki wenang patut kasomya, ngudiang rangda ané suba sakral sampun mapasupati malinggih ring pura buin misi kasemaé. Berarti itu merupakan sebuah petanda barang yang sakral, apapun itu bentuknya, wenang patut karuak kasomya. Ada dua hal, satu sisi menelusur ané madan wara nugrahan Ida Batara, mangda Ida Batara ledang nyarengin. Yang kedua adalah mengendalikan, membunuh sifat-sifat momo angkara ring sajeroning angga sarira, sangkaning paningakan nelik, layahé nyelep, boké magambah, da ngorta né tidong-tidong di pura nah ning nah, da selepang layahé. Melik paningalé, da nolih né pisaga, kurenan pisaga katolih di pura, jelék to. Da gambahang bok nak luh yén magambah ba nganten, tan mapusung gonjer rayu jak pisaga nak keliru nika. Karena iraga sing bisa introspeksi diri, rangda punika, di balik rangda punika adalah manifestasi daripada linggih Sang Panca Dewi, yaitu Laksmi, Raji, Uma, dan lain sebagainya. Mapan nika divisualisasikan dalam bentuk Panca Durga, itu yang harus kita kendalikan. Nah, oleh karena nika, semeton sareng sami sané banget kawangiang titiang, ritatkala calonarang kaangkat, wenang iraga patut ngruak ring sajeroning pamargi. Sukses tidaknya calonarang puniki wantah mulih ring sajeroning rasan iraga. Nah, mangkin semeton titiang sané kawéntenan ring ajeng, mangkin sang sapasira sané ngwikan ring sajeroning adnyana léak punika nak iraga. Yéning rereh ring sajeroning sastra ngraosang, léak nga ing aksara, liak linggih ing aksara, namun sampai saat ini tidak ada literatur yang menyatakan secara tegas napi kasukseman léak punika. Ada nak orang léak lenga ing aksara, liak linggih ing aksara. Yang jelas léak punika sipat. Sing ada nak orang sirah léak, nas léak cai, Gung. Berarti léak punika sipat. Yén suba iraga ngorang léak, berarti nyén ja manusa idup di mercapada ngelah sipat ané iri ati to ba léak. Suud odal jani cekrek upload foto, kirim timpalé sing nyalanang prokes, mejuk timpalé léak betul. Élingang. Kalau sampai terjadi ngemasang biuta ring mercapada, itulah léak. Karena léak mereka merupakan pada prinsipnya dasarnya adalah sifat iri ati. Nah, mangkin wénten ayah-ayahan calonarang, sang sapasira ngwikan ring sajeroning adnyana. Diastun dasaré ban meli, melajah, sastra, geguat utawi setiosné panugrahan Dalem Kendran. Oh. Péh, ngudiang mabelog ajem nyalonarang misi kéné kéto para biit, ampura, yén sing ngundang, sing ngatag, sing misi watang, ten calonarang wastané, pepremon wastané, pengarjan wastané, pegambung wastané. Inilah yang membedakan pementasan calonarang dengan pementasan yang lain. Yéning pidan dueg empat jenanan praginaé, empat jenanan pengayah makasami, cukup dengan ekspresi yang diwakilkan karena pertunjukan bedik sing ada watangan. Mapan mangkin apa yang diinginkan sesuai dengan situasi kondisi wénten watangan sebagai pemain, pemeran yang memeriahkan pertunjukan puniki. Ring semeton sareng sami sané wénten ring Kendran sampun tuaji ngaturang ayah dados watangan. Yéning nénten prasidayang, durus sang sapasira ja wénten ring wewidangan riki. Dané jero mangku, wénten sekaa gamel, wénten napi dados pintonin. Tiang kan nak ling joh. Dados, tiang nak orin mai, orin ngundang, suud niki budal ampun. Dados, kéwala élingan. Yéning iraga ngundang, SOP-né jelas. Nak nguda orin mai, orin mabalih. Logika bermain iraga ritatkala ngundang sananing buta, buti, kala, kali, yaksa, yaksi, bergala, bergali, napi tetadahané? Segan penyamblehan, aturang segan ring jaba sisi, teka ya mai nak orin makan. Ada sing orin makan watang, né ada sing orin makan Dama Ida Batara, kéwala satua pang serem, liak, mai, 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 amah ja né. Kudiang liak ngamah manusa mukutan. Tan ngidang. Élingan. Niki mangda prasida kateleban. Sing aluh, sing nak nyakit tenganak, mapan iraga manusa sampun mabekel sang catur sanak di anggaé. Ritatkala tiang kal nyakitang ibu, yén sing ada hubungan dumun tan ngidang. Yén ibu tan ada pelih kén pajalan ibu, kén tiang sing ngidang. Tiang gedeg kén ibu, nas liak ibu, walik tiang ibu, ibu tan terkontaminasi dengan omongan titiang, tiang ngidang tiang ngliakang ibu. Nika kode etik pengliakan. Yén sing tiang ngidang ngén gedeg ibu, gén tiang bapak ibu gedeg, gén tiang panak ibu gedeg, pang kanti terkontaminasi siapa di lingkungan kekubuan punika ané lemah pola pikirné, gedeg ibu kén tiang, dasar ibu gedeg ba tiang ngidang malik jengah tiangé. Mara di tiang ngidang negosiasi kapining Sang Catur Sandha ané ada ring sajeroning buana agung di kekubuan ibué. Cén tu? Anggapati, Prajapati, Banaspati, Banaspati Raja. Sira nika segan karang, pengadang surya reka, surya Prajapati, penglurah, negosiasi dengan Catur Sandha, mapan Catur Sandha di awak ibu ba lemah. Bu milu gedeg ngenam ngedeg tiangé, tembus tiang ring buana alit, tembus ring buana agung, negosiasi ring merajan, mara tiang ngidang nyakitin bu. Kéwala empat paban bu dalam artian bakti kén Betara Hyang Guru, sing ngidang keras-keras. Élingan, nguda ada merajan, itulah fungsi daripada merajan, éling kapining swadarma, ngudiang ada pelinggih, supaya kita ingat kapining swadarma. Uling mara bangun menepuk pelinggih, medal ring kekubuan, biin nepuk pelinggih ring margi agung, ket di kantor, biin nepuk pelinggih, artiné kénkén tedeg raga ning, degang saran tindak kirang weka, aja ada sing nak nepuk ning memaling kéwala ida nyingak kan. Pelinggih sing ten matanja. Ning ngaturang sembah ka pura dalem nah. Ning ngaturang sembah ka pura kayang sing taén pelinggih matanja. Padahal iraga ning ai. Raga né teka. Bén mani bén puan pang ngidang iraga dadi pelinggih dalam sebuah konsep terima kasih, demen nerima barang anak, demen makediang konsepé terima kasih. Élingan, liak ada do kambing hitam né. Liak nika sifat, sangkaning punika introspeksi diri mulat sarira. Ané ngidang matiang manusia wantah cetik, Bu. Élingan. Yén basa kerené racun, Baygon, Bayklin, cetik to. Yén pelih ban ngajeng. Yén serem satua crongcong polo, gringsing wayang, utawi setiosnyané. Yén pelih ban ngajeng cetik, sifatnya adalah mematikan, tergantung kualifikasi cetik punika. Cetik punika ten ngidang ring ajeng-ajeng sing marupa nasi putih, toya putih yang bersifat dicampur, mara ngidang majalan cetik. Kéwala cetik tu kal maguna, kal ngenén iraga, ketika iraga ten éling kapining raga Sang Catur Sandha. Yén sampun éling kapining swadarma, bakti kén Ida Batara, sing ngidang nak nyetik. Niki memerlukan sebuah dedikasi pemikiran yang matang mangda prasida iraga ngresepang bahwa pada prinsipnya calonarang bukan sebuah kontestasi. Iraga ka pura bukan sebatas iraga mablog aja ngedeng payas 1 juta, 2 juta, pang kadén wah kén pisaga. Boya asapunika. Mangkin iraga sebagai generasi harus cerdas. Ngiring, semeton sareng sami akéh titiang matur, pastika akéh kekirangannyané. Mangkin wénten calonarang, mangda prasida iraga sagalak saguluk salulung sabayantaka, mangda prasida iraga paras-paros sarpanaya. Mangkin dengan penuh dedikasi iraga dados pangayah, ngaturang ayah ring linggih Ida Batara, mangda macihna punapi. Ngiring. Semeton sareng sami sané ngwikanang ring sajeroning adnyana, wantah ring tepengan mangkin, wantah kawawa aduk duén linggih Ida Ratu Gedé Dalem Nusa Dalem Pét, nika sané ngamel ring sajeroning Panca Taksu, silih nunggil pangliakan. Nyén ja dot mlajah ngliak harus rekomendasi Dalem Nusa. Yén sing maan rekomendasi Dalem Nusa, dong orang bisa ngliak. Mapan Dalem Nusa pinaka putran Dalem, Dalem Keniran madué Dalem Nusa, Dalem Sukawati madué Dalem Nusa, Dalem Sesiat madué Dalem Nusa, nika pinaka pepatih Ida. Né ngisi, yén sing ada ngisi maan rekomendasi dini, da nyatuang pangliak. Mangkin wénten riki sané madué rekomendasi linggih Ida Ratu Gedé Dalem Pét, kéwala da mapi-mapi, mapan Ida sampun mulat sarira, sangkaning Ida mapesengan Papak Badeng, Ida mapesengan Ratu Gedé Dalem Samudra. Nak sing biin ngraosang liak ugig nak sampun ngisep sari, kéwala yén ada marasa ugig, nu marasa ngangken ngiring Ida kéwala singsal pamargi durusan. Watangané dados, sekan gamelé dados, pangayah, tukang undang, dané jero mangku, sané wénten riki dados. Durusan. Oh, kan aluh ajak unyang niki. Ten tiang manten ajak kunyang dados, nyén ja suud mabelih calonarang, sing suud dados intip ring duri. Oh, pang ajak unyang marasa. Bén pidan ja dot nepuk ané madan gumi peteng, singsal nyungsang pamargin ragaé, budal né mangkin. Wus budal, ngipek ka belakang, sungsang atau masulep ring péngkangné, pastika wénten cecirén. Kenapa? Karena secara logika badan fisik iraga terbalik, pasti iraga kesiap. Nulih peredaran darah raga turun ke bawah, pasti raga kesiap. Pada saat kesiap, iraga malaib. Ulian malaib, raga ulung, nyén ngranang ulung? Nyén ngranang kesiap? Nak liak nak ngoyong gitu kan. Celuluk nak ngoyong, raga kesiab, melaib ulung ke got, nyén ngranang ulung. Makané da liak anggon kambing hitam, iraga sing bisa ngerti kapining swadarma lan swagina. Yén ten dot nepuk liak, budal ke kuburan masing-masing, ampun melukat ring pura, budal sirep langsung, tidur ring abak-abak pintu, pastika wénten ceciren. Aluh-aluh, sing perlu memantra. Ang ung mang ang ah dasa bayu dasa guna tan perlu, jak ngoyong tidur di abak-abak pintu, kancing nak apang tan buka aja rerama megeledag sirahnyan. Karena luh, ngudiang kéto, mapan ongkara sungsang pinaka gegelar sang pangiwa, yén sing sungsang pajalan sing nyidang nepuk pangiwa. Éling nika, dados, yén dot muktiang mangkin duasa bagus, dalam artian wénten sesolahan Ida Batara, artiné sisan calonarang nu merasa. Ampura, semeton sareng sami ngiring iraga cerdas untuk menyikapi sesuatu hal. Suksma, menawi wénten iwang ring sajeroning pamargin titiang, titiang nglungsur geng ampura, dumugi astu napi sané kapti ring sajeroning pamargin iraga, prasida rahayu rahajeng sekala kalawan niskala, dumugi Ida Batara setata mapica pamargi ring iraga sareng sami sida paripurna ring sajeroning jagat Tribuana duéné. Suksma, paramanggala semeton sareng sami, kasineb antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.